Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku sekalian, mendapatkan kiriman video kucing berbagi. Semua ini terjadi bukan kebetulan. Allah lah pencipta, pemilik, penguasa setiap makhluknya termasuk kucing. Dan terjadinya video ini pun dengan izin Allah dan pasti ada hikmahnya. Mari kita tafakuri bersama bagaimana kalau binatang saja dengan segala keterbatasan yang jauh tertinggal dibanding kita menikmati berbagi. Bagaimana mungkin kita yang diberi akal, apalagi diberi iman, masih hidup dalam kekikiran. Selamat bertafakur sahabatku.